¿Qué tal, compañeros de Automotriz Valencia? En esta ocasión de nueva cuenta contamos con un Mercedes-Benz CGI que presenta un fallo muy característico de este tipo de motores, el A271, que es el famoso daño en los engranes de avance, engranes variadores, engranes de árboles de levas, como tú lo conozcas. Tú como usuario, ¿cómo vas a identificar la falla? Tu vehículo va a tardar el encendido principalmente, si es moderada la falla, principalmente en frío. Ya una vez que tú lo enciendes por la mañana, durante todo el transcurso del día puede ser que ya no te dé el problema. Si la falla ya está muy avanzada, tú te vas a esperar 5 o 10 minutos e inmediatamente te va a volver a presentar el problema de que te tarda el encendido acompañado de ruidos extraños. Este vehículo, compañeros, nos lo trajo un usuario, un seguidor de aquí de YouTube, que quiere que le ayudemos a darle solución al problema. Ahorita ustedes mismos van a ser testigos del ruido que presenta este motor, van a ser testigos de pruebas mecánicas que le podemos realizar. El escaneo pues nos arroja códigos de falla que nos hacen referencia a que tenemos un problema en el circuito del sensor de árbol de levas de admisión y sensor de árbol de levas de escape, lo cual nos puede confundir, compañeros, e inmediatamente nos vamos a la refaccionaria, nos vamos a la agencia, cambiamos esos sensores y, oh sorpresa, no teníamos el daño ahí y pues como consecuencia realizamos una inversión innecesaria en este tipo de motores, amigos. Aquí les vamos a mostrar dónde vamos a encontrar la solución. Ya te mencioné, tarda el encendido acompañado de un ruido como si el motor se fuera a desvielar, de un ruido de cadena. Mira, le vamos a cambiar sus engranes, ya te dijimos, y a este otro Mercedes-Benz de aquí enfrente, el maestro Jorge nos está ayudando. Vamos a bajarle el motor, compañeros. Échale un vistazo ahí a la base del filtro de aceite, esa natilla que tiene. Pues ya, si estás en el medio, sabes a qué nos referimos. Este motor tuvo problema de sobrecalentamiento, y aquí la recomendación para este tipo de motores, como el bloque es de aluminio, la cabeza es de aluminio, pues lo más recomendable es desmontar el motor, cepillar el monobloc, cepillar la cabeza, darle la reparación correspondiente. A este motor lo vamos a anillar, amigos, vamos a realizarle el ajuste completo. Pero bueno, yo voy a colocar el micrófono de este lado para que tú puedas identificar cómo es que tarda el vehículo en encender y qué ruidos nos generan. Este vehículo ingresó ayer aquí con nosotros por la tarde. Pues obviamente este va a ser el primer encendido por la mañana, después de unas 15 horas de estar detenido este poderosísimo Mercedes-Benz. Dale marcha, Lalo. Vuélvela a dar encendido, dale marcha. ¿Listo? Pues bien, compañeros, ya tenemos algo de avance en el desarme de este vehículo. Si te quieres acercar acá, por favor. Ya retiramos la tapa de punterías, ya retiramos aquí la tapa principal de los termostatos, que es esta pieza. Ya tenemos los engranes ya tenemos identificado el problema. Está confirmado que el daño de este vehículo son los engranes, pero quiero que pongas mucha atención. Vas a poner mucha atención. Nosotros con una matraca y dado 27 milímetros vamos a llegar al damper. Nos vamos a conectar aquí al damper y voy a comenzar a girar la distribución, a girar el cigüeñal. Yo voy a acercar el micrófono aquí y tú te vas a poder alcanzar a percibir cómo esta prueba mecánica tan simple, tan sencilla, nos va a ayudar a diagnosticar el problema en estos engranes variadores. Listo, le voy a empezar. Incluso, si quieres acercar un poco más la cámara aquí, enfocarla, van a poder alcanzar a ver, si todavía estamos a tiempo, va a escupir aceite de uno de estos. Va a escupir aceite. Ahí está. Yo voy a comenzar a girar. Hola. Voy a comenzar a girar.
Y aquí se escucha el problema, se escucha cómo escupe, no sé si lo estás pudiendo ver en la cámara, si se ve, ponle en la otra opción por favor, se va más cerca, eso. Ahí se escucha el ruido, ahí está otra vez. Pongan atención compañeros, espero que se pueda estar escuchando el ruido. Ahí está. Espero que hayan visto cómo salió de aquí el escupitajo. Retrocédele, lanza el escupitajo y genera el tronido. Ahí está, nueva cuenta. Otra vez. Yo creo que con eso es suficiente, compañeros. Compañeros, yo creo que con esta prueba es más que suficiente para poder demostrarte con una prueba tan sencilla, una prueba mecánica, girar el cigüeñal para poder identificar cuál de estos dos engranes presenta daño. Y aquí obviamente también, pues para que el usuario pueda estar seguro. Ustedes saben que nuestro gremio pues muchas veces se presta de que, ¿y qué tal si no era esa la falla? ¿Qué tal si sí? Pues aquí está la evidencia, compañeros. Vamos a proceder a utilizar la herramienta adecuada. Vamos a cambiar estos engranes. Ahorita te voy a mostrar una toma. Yo voy a poner en tiempo el motor y te vas a poder dar cuenta cómo los árboles quedan totalmente desalineados. Corte. Compañeros, lo prometido es deuda. Ya pusimos en tiempo este vehículo, pero antes de mostrarte las marcas de tiempo de este motor, te voy a mostrar, como siempre, partes características de estos motores, de estos vehículos, para que el mismo usuario pueda identificar que efectivamente es su vehículo y que ustedes que nos han estado observando, pues no digas, oye, ese es un refrito, ese Mercedes blanco, creo que ya llevas 3 años ahí con él. Porque no es así, compañeros. Les menciono esto porque ya hemos recibido este tipo de comentarios. De pronto ven un Sonic blanco y van y regresan 2-3 meses y la pregunta es, oye, la última vez que vine contigo seguía este Sonic blanco aquí, ¿por qué no te queda o qué falla tiene? Compañeros, no es el único Mercedes blanco que tenemos por acá. Te voy a mostrar esta parte característica que el usuario la va a poder identificar sin ningún problema, esa mancha o esta que se le está cayendo el brillo de la pintura. Ahí con eso, ahí nomás quedó, como dicen. Ahora sí te voy a mostrar las marcas de tiempo. Acá no lo estoy pausando. De hecho, el mismo usuario me dice, oye, lo vas a poner en la marca OT. Ahí está la damper, ahí está mi matraca, ahí está esa chichilla que alcanza a ver ahí, apuntando con el OT. Ahí para que la puedas identificar, espero que sea claro. Y ahora dale un vistazo de este lado, compañero. Tenemos 3 marcas de referencia. Esta, que es la del engrane, esta línea. La línea de aquí, que alcanza a ver acá, es del árbol de levas. Y esa flecha o ese triángulo, como le quieras llamar, esa marca de referencia, es de la tapa completa de los árboles de levas. Las 3 tienen que estar alineadas y aquí te das cuenta, la del medio está desalineada. Acá de este lado, igual en la cámara no se alcanza a apreciar, yo veo desalineada la del engrane. Vamos a cambiarle a este vehículo los 2 engranes, compañeros, y van a ustedes a poder ver el antes y el después con los engranes, cómo ya es que queda tiempo. Y otra, te voy a enseñar cómo verificar. Vamos a quitar la cadena y te voy a mostrar el juego de los engranes sin la cadena. ¿Ya estamos grabando? ¿Ya estás grabando? Pues bien, compañeros, lo prometido es deuda. Ya tenemos sus engranes. Ya le quitamos este par de engranes. Mira, ya están sueltos. Este igual ya está suelto. Dale un vistazo aquí, Lalo. Aquí. Vientos. Y ahora, compañeros, pongan mucha atención. Este es el de escape. Vamos a colocarlo y fíjate el juego, cómo yo lo estoy moviendo. Se supone que yo tendría que estar moviendo esto y a la vez moverse el árbol de levas, pero pues yo con la pura mano, con la sola mano, me sería totalmente imposible hacer este movimiento.
y que a su vez yo moviera el árbol de levas. Para los que sabemos de mecánica, pues se darán cuenta que eso es totalmente imposible. Aquí tengo pues es imposible que yo lo pueda mover. Necesitaríamos de una llave. Este juego no es normal. Si tú quitas tu cadena y también quieres hacer esta prueba, esto no es normal. Esto es de un engrane ya totalmente fastidiado. Ahora vamos a instalar uno de los nuevos. Vamos a colocarlo acá. Ahí está puesto. Pues obviamente no se hace ese juego, compañeros. Ahí está. Está listo este vehículo para que le instalemos sus engranes. Y aquí el buen Lalo que nos ayude a rearmar este vehículo. Vamos a ponerlo a tiempo y quedaría listo. Y estos engranes pues son para el usuario. Vamos a hacer esta toma. Es muy fácil saber en ocasiones. Déjenme platicarles una experiencia, una anécdota. Un usuario nos trajo sus engranes para que nosotros se los cambiáramos. Sus engranes salieron defectuosos. El propio usuario los compró, nosotros no los adquirimos. Y hubo ahí una inconformidad, compañeros. Incluso llegaron a dudar de que si le habíamos puesto los engranes o no. Pues la verdad no tenemos por qué hacer eso, para eso está la evidencia. Incluso le dije, oye, ¿sabes qué? Mira, que quiten la tapa. O ven acá, que no muevan, no aflojen ni un tornillo. Yo quito esta tapita y desde acá tú te vas a dar cuenta que tiene este engrane nuevo. Incluso los que él mismo trajo, su número de parte y todo. Aquí, ¿por qué te platico esto, compañero? Porque estos engranes, la recomendación es original. Si compramos genéricos hay que buscar la mejor calidad y aún así esperando a que probablemente llegue a haber un defecto de refacción. El defecto de refacción no nos involucra a nosotros, compañeros. ¿Por qué motivo? Porque nosotros no somos fabricantes de refacciones. Nosotros nos estamos dedicando a diagnosticar este problema de los engranes, adquirir la mejor refacción, de preferencia el original, que es lo más recomendable en cualquier vehículo. Cualquier refacción, lo recomendable sería lo original. Pero pues, ¿qué comparas una inversión de los engranes originales que anda sobre 12,000 pesos a estos que andan por debajo de la mitad de precio? Compañeros, esto es con la finalidad de que seamos conscientes, ustedes como usuarios de vehículos, cualquier vehículo que tengas, nosotros no tenemos ningún contacto así al momento de fabricar la refacción. Llega a fallar, es la refacción. Nuestro trabajo es diagnosticarlo y realizar el procedimiento de mano de obra con la herramienta especializada. Ya que la refacción salga dañada, pues bueno, es tema de refacción. Pues vamos a rearmar este vehículo, compañeros. Espero que este brevario les funcione, les sirva. ¿Para qué? Para que ustedes tampoco se vayan a pelear con las refaccionarias. Yo es algo que no hago, o evito hacerlo porque igual y puedo caer, ¿no? Evitamos hacerlo. ¿Por qué motivo? Porque ellos tampoco son los fabricantes de refacciones.